Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua na mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi, ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩmaweta kana savalĩ ya kũmwĩnũkya President William Ruto yĩ ovo, vala maweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũkitĩa demokrasia, kũnenga ndaĩa haki sya Kenya na kũkitana na ũlũsani. Atongoi aa maneena kĩĩ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kyathĩnĩ kya seneta wa Kitui Enoki Wambua kya kwambĩĩsya kũmantha ũngavana wa kaunti ya Kitui. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua na mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi na ĩngĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmaweta kana savalĩ ya kwĩnũkya President William Ruto yĩ ovo na ti ndĩu. Aa maneenea kĩĩ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, vala maweta kana o tondũ President William Ruto ethĩĩtwe aiweta kana ũpinzani ndwĩ na agenda, nĩmakwatĩlĩla kana agenda yoo ĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya na nĩ kũnenge Akenya haki syoo ndaĩa, kũkitana na ũlũsani, kũkitĩa demokrasia na kũnenga Akenya mĩkalĩle mĩseo. Nataka Wakenya wajue, ile manifesto ambayo watu wanataka ya serikali iko tayari ndani ya katiba yetu. Ukiangalia preamble ya katiba yetu, inatuambia Wakenya, baada ya kuumia miaka mingi chini ya udikteta, walikuwa wanataka mambo sita muhimu. Ya kwanza ni demokrasia, ya pili ni uhuru wa wananchi, ya tatu ni haki za kibinadamu, ya nne ni ile wanaita utawala wa sheria, ya tano wanasema social justice, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuwa wakikandamizwa muda huu wote pia wanapewa nafasi. Mwambie wewe Kasongo, uliingia katika uongozi on the back of a slogan. Ulikuwa unakimbia hii Kenya ukiimba nini? Hustler. Si ndio? Waswahili wanasema dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Vile uliimba hustler mpaka ukaingia State House, sisi tunaimba nini? Ndio, maweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ya Kenya, vala wakũlya Akenya matembee nake nthĩnĩ wa kyalo kya kũkomboa nthĩ ĩĩ. Nataka niwaambie watu wa Kitui, mwanademokrasia bado anaweza kujenga barabara. Dikteta pia anajenga barabara. Tofauti ya hawa watu wawili, mmoja wao hataua watoto wenu. Mimi nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wa serikali ambayo inaingia 2027, mambo ya kupiga watoto wetu risasi Kenya hii, ati kwa sababu umecriticize president, tunamaliza hiyo maneno. Si ndio? Hii tunatoa, tunarudisha utawala wa kisheria. Manake vijana, wacha niwaelezee, hakuna mwekezaji ambaye anaweza leta pesa yake hapa ili aweze kuwekeza katika nchi ambayo ati akianza kuchimba msingi, rais amefika pale anataka pasenti yake, waziri amefika pale anataka pasenti yake, hata MCA amefika pale anataka pasenti yake, na kazi itapatikana kwa sisi kuweka mandhari. Musyoka. Mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnataka kuwa president wa Kenya? Kabisa. Wale wanasema Kalonzo kuwa president, nyosha mkono, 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 mkono. Haya, basi. Amaweta kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya seneta wa kaunti ya Kitui Enoki Wambua, vala watangaasa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana na kwambĩĩsya savalĩ ya kũmantha kũkwatwa kw'oko no kana wosa ũtongoi wa kaunti ya Kitui mwakanĩ wa 2027. Yet another event at Tondoni Primary School grounds. The event brought together about 8,000 people from all over Kitui to give me an opportunity to publicly declare interest in the position of governor of Kitui County on the August 10th, 2027, next year. At that event, I promised, I promise you, my people, that I would consult widely on my bid, and that on August 10th, 2026, I would host an event at Kitui Stadium to formally begin the journey of becoming the next governor of Kitui County. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.